Comot knicker na, comot knicker, make I see something wella. Yeah, I don comot now. Comot, Chineke. Calm down first, just calm down. I say how much you wan give me? Your gbola too big. So if my gbola big now mean E no be wetin I be say small pikin, small body like you come get this kind big thing. I be no know say e go dey like this now. I don. Okay, what you say na pranks now? Wetin be? I don jare. I dey ask you what. I be wan go, you carry me, carry me, tell me say make we knack now. You come dey tell me say my gbola too big, say no. Abeg, don. Leave me alone. Leave me alone. I go call police come. Abeg, man, you know say I be dey don jare. Wetin this na prank? Na wetin happen? Wetin happen na? Guy, na prank. Wetin be prank? Wetin be prank? Wetin be prank? Guy, na prank na. Wetin happen na? Na prank. Wetin happen for this place? Guy, na prank na. Una tell me anything say na prank. Wetin be prank? Guy, na prank na. Bro, you need to hear. How far? Na prank. How I wan take comot for here now? How I wan take comot? Jesus. How far? Wait, wait. Hello, good afternoon. I'm okay. Please, I got stranded. I don't know. I misplaced my money. My house is very far. Can you help me with just 500 naira? Let me pay my way. 500 naira. Please. Oh, I don't understand. I beg now. Just, I mean, my house is far. I don't know why I misplaced money and I no carry my ATM. I beg. Big girl like you dey lost money. How you dey take lost money? You dey whine me or wetin? Oga, no be like that na. Na just help wey I dey ask you. Say, okay, you fit give me your account details. When I reach house, I go transfer am give you back. You dey whine me. How I go give you my account detail make you do wetin? You say, wait first, you say how much you want sef? 500 naira. 500. Omo, no be small money be that o. You no know say 500 naira, if I carry you check like one or two hook up girls, I don get joy sef. You dey say make I give you 500. For wetin? You sef, na for you. Abeg, come first now, abeg. You see the place where I dey stand now. This place dey very lonely. Just help me now if you fit help me, abeg. I need 500. Make I carry pay transport. I no get more. My ATM don lock. Okay, okay, come, come first. Wetin happen now? Come first now, come, come, come. You get wetin you talk? That talk wey you talk so, hook up girls. Calm down. I know say na normal business. Wait, wait, wait first, wait. Hope say this thing no be that una prank una dey like do. Which kind prank? Which kind prank? Come first. Now why you dey do like this now? Calm yourself down now. Ease your spirit, abeg. Wetin happen? Wetin? We fit do one or two together. Wetin? Whether you go fit help me. Wetin happen? We fit knack now. Ah, I don't understand. Eh? How? Knack how? We fit knack now. Ah, you just dey see me, you no even sabi who I be sef, you dey say we That money wey you fit carry go pay for person, you fit carry am give me, make I carry pay transport go, abeg. You dey whine me, who be this sef? You dey whine, who you dey whine sef? You just see me like this finish, you dey whine me. Knack how? You just dey see me, you sabi where I dey go sef, you dey say make we knack. So you no fit knack me or wetin? Knack. Wait first, where we wan knack sef, you dey say make I knack you. So your house no dey close? No. Ah, you sabi where I dey stay? Where I dey stay far o. You sef, na wa for you. Where I dey stay far like this? Dey say make I. Okay, okay, fair. Calm down first. Calm down. You calm down. Comot for road first. Come, abeg. Come. Make we talk now. You be guy, I be babe. Look me finish. You no fit knack me or wetin? You knack that money now. If you carry am, just give me, I carry pay transport. Wait, wait. Now wey be say my side far. The only place wey dey here na just my nigga side wey be say e dey close. If you talk say make we reach there, na go knack now. But you no fit carry me go your nigga side now. So wetin you wan make I do now? At least make I carry that your small rubbers now. You know as e dey be. You dey whine me. You dey whine me. Yes, baby. Which kind wahala be this one sef? You dey waka like say I be your girlfriend. Na why you dey do like this? You see wahala o. Oh. You say you just dey carry me dey come bush. Wetin dey sup? See uncompleted now. Make you just do quick quickie. Omo. Space just dey like this. Wetin you dey do for your phone? You dey snap me? I no dey snap you. Make you no snap me. You see wahala o. Oga, you calm down now. Calm down. This thing no be say na only me wan enjoy am. You too go follow enjoy am. You waka come fast now. This thing as e dey hot, abeg. fit just use it now. Nobody dey na, nobody dey. You fit just use it now. Guy, calm down. Nobody dey. Omo. The way you dey do like this, like say you no sabi what's up. Eh? Wetin dey sup now? Calm down now. Wetin dey sup? Wetin dey sup how? Where you just carry me come this kind place sef? We go just manage am. You know say na uncompleted be this now. Eh, na how we go do? As you don look me finish, you wan carry me go your friends. Eh, make we just manage here now. What's up? Eh? Sef, na wow. No wahala na, no wahala. I don hear, no wahala. Time no dey na. Wetin dey wait for na? You wait o. You dey sure say you get something? All this thing wey I dey do, e dey like say the thing no dey. You dey sure say you get am? How far, calm down. I hope say this thing wey you dey do here now, I hope say person no dey here, people no dey here. Why you dey reason like this, like small pikin? Wetin dey do you like this? Time no dey na. Come, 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 come inside. You comot this thing now. Comot abeg, make I see your material as e be. Whether you go fit handle me wella. Oh, no dey whine me o. See body, see body, see body, see body. Comot am na, make I help you. Oga wan knack. Comot. Make I see the stuff now. Omo, make the thing, you understand? Make the thing dey. How far, turn around now, make I see as e dey na. You say just dey say comot. Wetin you wan see? Make I see your thing first. Wetin be this? I no know say I be woman. Say if you no go fit lap me well, I go know wetin I go do now. Make I go stand for road again. You no know say na business I dey do. Omo, this kind thing wey you dey carry, no come spoil my boo o. See me. No spoil my woman like this, eh? No spoil am. Do wetin I dey talk, abeg. Okay, na, na. You dey ready? I dey ready now. Before uncle, I no wan dey ready. You dey ready? How far na? I tell you that you dey ready. I dey ready now. Wetin dey sup? You dey comot knicker na. Comot knicker, make I see something wella. Yeah, I don comot now. Comot, Chineke. Comot am all na, make I help you keep am. You sef. Na you wan service me. Na you wan service me na. You dey whine me? No, no be me dey whine. Hope say you dey check o, people no dey this. Hope say person no dey here. How, wetin person wan come do for uncompleted or for bush? You sef, na how for you o. Na make I help you. No worry, everything dey safe. My thing is well o. No dey whine me o. No, you just dey collect me cloth dey keep the. Na me wan, na you wan service me. How far? How you see the body? You dey alright? You legit, ba? You dey alright? You wan touch? You say you dey whine me. You just dey ask me, I wan touch, I wan touch. Touch na, you dey fear, you dey fear. Nobody dey for this place. Nobody dey. Wetin you wan look? Stand here first, do something. How much you wan give me? With this your big matter like this, because fear don dey catch me. You dey whine me. Wetin be this? You hope say, shey you know say I be dey go somewhere now, you dey tell me say how much I wan give you. The thing too big na. Be how? Which kind prank be that? Abeg, turn, turn, jare. No be say na prank. I dey ask how much you wan give me because this thing as I don come see the thing, no dey as I be How much I wan? How much you been ask me? Turn, ma, turn, jare na. You know say I be dey go somewhere na. Why? Why you don see say I don comot cloth? Wetin be this one sef? Why your this thing come dey high? Turn na. Calm down first. Just calm down. I say how much you wan give me? Your gbola too big. So if my gbola big now mean E no be wetin I be say small pikin, small body like you come get this kind big thing. I be no know say e go dey like this now. Ah, turn. Okay, what you say na pranks now? Abeg, turn jare. Ah, you wan push me? See, you know say stone dey here. Wetin dey do? No push me o, no push me. Na me say, abeg leave me. I no carry gun pursue you come here o. I no carry gun pursue you come here. Place where I be wan go, you carry me, carry me, tell me say make we knack now. You come dey tell me say my gbola too big, say no. Abeg, turn. Leave me alone. Leave me alone. I go call police come with you. Abeg, man, you know say I be dey turn, jare. Wetin you want? No push me. You don comot clothes finish, you dey. Wetin concern? Because I no even know make you comot this one. Because I no do make you comot this one. Wetin you wan do? Turn now. You no dey do anything. But I turn, jare, wetin be this one? I say make you turn. You know where I be dey go? Turn now, wan knack now. You been talk say you wan knack. Turn now. You knack nothing. Leave me alone. No touch me. No touch me. Wetin you wan do? Hey, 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 wahala. Abeg. Give me that phone. Give me. Which phone? Give me. Which phone wey you want? Wetin you wan carry? Na prank I dey prank. No be any kind thing. I dey prank you. Who you dey? Wetin you wan do? Give me that phone first. Wetin you wan carry my phone do? Okay, talk. Wetin you sabi where I be dey go? You dey talk say turn now. I don. Where you dey go? After I don comot clothes finish, wetin be this one? Small temptation. Small temptation, why same thing na you wey come fall enter. Wetin you wan do? You dey carry so you Give me phone now. If you no give me, come on now. Bros, you don be phone. Calm down. Na she. Alpha, who be this? Abeg, this guy dey Bro, wait. Alpha, wetin happen now? She dey tell you say na prank na. Wetin be? Okay, person be dey. Alpha na, wetin happen? Calm down. Alpha, calm down. See camera dey look you. Guy, wait na. Wait, wetin be this? Wait, wait, wait. Calm down na, my guy. Yeah, Alpha na, wetin happen? You sabi wetin be sup for this place? Guy, calm down. Wetin wetin happen here? Come, dey go, dey go. Is that wetin happen here? Bro, wait now. Wetin? Guy, wait, wait, calm down. Wait, my G. Wait, calm. Wait. Alpha, wetin happen now? Wetin, who be this one? Guy, wait. Wetin happen now? Wait, my guy, wait. Drop the stone. Wetin happen? Guy, wait first. Okay, which kind prank be? Wetin happen? Wetin happen? Wetin happen now? Leave the money. Which kind dirty prank? Hey, come on. This na prank. Na wetin happen? Wetin be prank? Wetin happen na? Guy, na prank. Na wetin be prank? Wetin be prank? Wetin be prank? Guy, na prank na. Wetin be prank? Wetin happen na? Na prank. Wetin happen for this place? Guy, na prank na. Una tell me anything say na prank for here. Eh? Okay. Guy, na prank na. Okay, na you carry that phone dey do. Guy, Alpha. Come here, na no be prank. Wetin be prank? Guy, na prank na. Bro, you need to hear. Alpha. Na prank. Alpha, how I wan take comot for here now? Oh, how I wan take comot? Jesus. Alpha. Wait, wait, move, comot, move, move. Wait, oh, see this guy with stone. Wait, this guy dey come with stone. This guy.